cening, cening ayu I Déwa, ené Sri Tanjung nyén buka I Déwa cening. Satia laki. Agam pasti. Né jani pangidih pekak marep tekéning I Déwa. Apang setata I Déwa ngageman parisolah satia tekéning anak lanang. Nah. Karena mungkin ini terlalu Waluya sakadi I Déwa mabrata nyén dini di jagaté tu cening. Sing dadi I Déwa obah tekéning sakancané ané ngudup padéwékan cening. Ya. Yastu aku suka suki. Yadiastun sang sané pinaka dados pangudup. Terus ning anak lanang sané wipuh tekéning arta brana. Guru laki né pageh. Kéto nyén buka piteket, nyén buka pekak tekéning I Déwa. Apang setata sarahina-rahina satia tekéning kurenan. Swarga luwih neka Yan ento suba prasida gelarang Déwa. Swarga nyén buka laksanan Ida I Déwa ento sané prasida kapanggukang. Ya. Lan tur sané mangkin uningayang titiang, Ni Sriwani taler ngawuhin sané mangkin nimbal matur, enggak, Ni Sri Tanjung. Cening pamit. Uduh cening, cening I Déwa Sri Tanjung. Satondén yan buka I Déwa ninggal pasraman ané jani cening. Nyujur jagat Sindu Raja. Pamargin I Déwané sareng kekalih jaga mawali mrika ka panagara Sindu Rajané. Ya. Malih ibu mitakatini. Duh, Duh, cening, cening pianak ibu sané sayangang ibu. Kadi rasa jeg mawali-wali kadi rasa ibu miteketin buka paukudan ceningé. Ya. Maring déwa mantu I Déwa masih nyan pinaka mantun ibu ané sayangang. Melahang pesan nyan I Déwa ngemban nyan adin I Déwané Ni Sri Tanjung. Apang setata nyan I Déwa sayang tekéning adin I Déwané. Ento pangidih ibu tekéning cening. Nah. Sida paksa mantun ibu. Uduh cening, cening sida paksa. Pinaka mantun ibuné tuah cening I Déwa. Sakit amat. Tekén rabi. Nah, sané jani ada nyan buka piselan ibu tekéning cening I Déwa sida paksa. Di pét pradé nyan I Déwa ngelah rasa med tekéning ia. I cening. Aja nyiksa. Ngawé lara. I Déwa masih apang tusing nyan I Déwa nyiksa nyan buka adin I Déwané Ni Sri Tanjung. Nyakitin nyan buka adin I Déwané Ni Sri Tanjung. Ngawé ibu sakit hati. Yéning kéto nyan buka parisolah I Déwané, sinah, sinah ibu yang mirengan ibu, sinah lakar nyakit ati mirengan nyan buka solah I Déwané. Ya. Adah mulih ka pasraman. Pang nyak cara panumayan I Déwané. Wit I Déwa maan anak luh, wit I Déwa maan nyan kurenan I Déwané. Dija nyan bakat, ditu nyan aba nyan ulihang pang melah-melah to cening. Ibu nampi manah suci. Di pét pradé. Makita nyén ngaba pangrasa nyén tu cening. Ibu setata lakar nrima nampi nyén buka pianak ibuné. Sangkaning madasar tekén keneh sayang.